¡Usa! ¡Allá! ¡Allá! ¡Oh, gran espíritu del bosque! ¡Sal de ahí! ¡Espíritu del bosque! ¡Tú, el único gran espíritu del bosque! ¡Oh, gran espíritu del bosque! ¡Oh, gran espíritu del bosque! ¡Sal de ahí! ¡Señor! ¡Oh! ¡Usted! ¿Quién es? ¿Y qué está haciendo aquí? ¡Mi nombre es Víctor! ¡Y quiero conocer el espíritu del bosque! ¿El espíritu del bosque? ¿El espíritu del bosque? No ha venido por aquí. ¿Cómo que no? Yo sé que habita aquí. Lo quiero para llevárselo a la reina de Inglaterra, que está muy enferma. Solo el hombre que tenga el corazón puro podrá conocer al espíritu del bosque. ¡Yo tengo el corazón puro! ¡Señor, por aquí! ¿Usted está seguro? ¡Sí! Entonces, debe someterse a la prueba de los corazones puros. Bueno, Incline su cabeza. ¡Hola! ¡Mi nombre es Víctor! ¡Soy inglés! Me gusta estar bien vestido y me gusta mucho tomar té. Quiero robarme al espíritu del bosque para dominar el mundo. Y también quiero casarme con la reina de Inglaterra